Эпидеми яьржинчу пачхьалкхашкара Нохчийчу цӀа вирзина 450 герга стаг шина кӀиран карантине охьавиллина. Вице-премьеро, коронавирусан ун ца даржийта кхоьллинчу штабан куьйгалхочо Ахмадов Шахида бина и хаам. Иштта цо бахарехь, шеконашца дарбан хӀусамехь латтош ву кхо стаг. Дуьххьара йинчу тесташа коронавирус къастийна цаьрца, ткъа цунах тешна ца Ӏаш, биоматериал Новосибирскерчу вирусологин а, биотехнологин центре талла яхьийтина шаьш аьлла дӀахьедо штабан куьйгалхочо. Оцу юкъанна Нохчийчуьрчу муфтиятехь гулбинчу кӀоштийн къедашка дӀахьедина, маьждигашкахь рузбане нах ма гулбалийта аьлла. Иштта дехар дина мехкан муфтис эпидеми лахъяллалц тезетахь, зудъялочехь адам вовшах ца детташ, шайлахь дика а, вон а дерзаде аьлла. Ткъа Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан тӀедилларца дӀакъевлина республикера кафеш, ресторанаш. Польшерчу Гданьск гӀалара нохчийн мухӀажирш, волонтерш хӀуьттуш, вирусах ларлучу нахана масканаш доьгуш бу. Волонтерийн организацин куьйгалхо йолчу Алиева Хедас дийцина цунах лаьцна. Со а, сан йиша а кхуза схьаеанчу хенахь меттигерчу бахархоша Ӏаламат гӀо дира тхуна. Ткъа тахана Польше эпидемин сингаттам беача ойла йира ас нахана тоьуш йоцу масканаш дега езар аьлла, дийцина Алиевас. ТӀаьххьарчу хаамашца, Польшехь ун кхетта ву 654 стаг, велла уьнах бархӀ вахархо. Гуьмсан кӀоштан Энгал-Юьртарчу лоьмар 2 йолчу школан директоран гӀовсан Мамацуев Халидан дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх диллина, кхаьънаш эцна цо аьлла. Талламчийн версица, стохка гӀадужу баттахь меттигерчу вахархочуьнгара 40 эзар сом эцна хилла цо, ша болх бечу школе иза дӀаоьцур ву аьлла. Кхаа шарера 8 шаре кхаччалц хан кхачайо Мамацуевн низамаш, иштта тӀедожадо гӀуда такхар. Цул совнах, 5 шарахь цхьана а даржехь болх бан бакъо хир яц бехкевечун. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.